Lu tuh tadi terlalu jauh ngacak gitu. Nah, sekarang kita urut dah. Urut nih, misalnya ente pihak laki, ane pihak perempuan. Ya kan? Ya. Kalau pihak perempuan kan nungguin aja nih dilamar. Ya, ngelamar pertama. Lamar, Bang. Pertama dilamar nih kan. Heeh. Kalau kata istilah zaman dulu bukan ngelamar, bawa duit. Lah lain, Bang. Lah. Ngelamar dulu udah di ini lo bawain duit aja belum di Oh. lamarnya aja belum diterima. Oh. Makanya panjang sebetulnya. Jadi pertama ngelamar dulu nih. Ngelamar dulu. Ngelamar, diterima ada tuh. Diterima dah. Kapan dibawa duitnya gitu kan? Ah, gitu Bang, bawain duit. Bawain duit. Kalau zaman dulu kan bawain duit, duit lain, lemari lain, kasur lain. Kalau sekarang kan orang dikasih duit ya udah, perempuannya belanja. Ya, Kalau iya. zaman dulu kan segala bawa lemari, bawa itu sekalian dibelanjain Bang, bawain duit udah. Ya. Jadi total di situ nih, gue bawain duit segini. Nah. Pas barang-barang jumlahnya totalnya segini gitu. Ini uang belanja, ini uang perabotan udah dibeliin dah tuh model. Perabotan mah udah nggak di ini uang belanja aja nih gitu. Nah, ini perabotan udah ada kasur, Ah, lemari, semua apa segala ada. macam. Terus uang buat nikah nanti nih udah apa namanya? Mas kawin apa udah. Jadi panjang banget ya acaranya. Panjang Bang. Jadi Kalau pertama ngelamar, kedua bawain duit, Bawain bawa duit. acaranya, acara acaranya dah tuh. Walimahnya dah tuh. Heeh, wacara walimahnya. Walimah. Maksudnya hari haknya dah tuh. Jadi pas bawain barang-barang itu sama kue-kue dah tuh. Ah, sama kue-kue bareng dah tuh, sama roti buaya dah tuh. Nah, roti buaya biasanya gue potong-potong tuh. Heeh. Gue pihak perempuan ya. Heeh. Bawaan dari abang itu gue bawain tetangga. Iya. Istilahnya tenong. Ah. Ya itu mah bukannya tenong. Bukan tenong. Bukan, itu yang bagi-bagiin aja biasa gitu. Itu bukan makan, bukan tenong itu. Bukan, kalau tenong nanti abang tuh udah habis situ, abang bawain kita tuh. Kalau udah habis bawain duit nih, Ah. bawain duit, Kak, kita bicara tuh kapan nih mau hari haknya, biasanya seminggu. Seminggu habis bawain duit, gua mau ngadain acaranya minggu depan. Ah, dah. Nah, minggu depan tuh waktu kita bawain itu kan dia bagi-bagiin tuh, Ah. bagi-bagiin yang bawain duit kita, Iya. makanan. Itu dia ngundang besan buat dari pihak itu. Perempuan. Perempuan nih bagi-bagi tetangga buat nyambut besan nih. Oh. Gitu. Nanti dia bawain tuh. Dia juga udah siapin tuh, kita bawain duit, dia udah siapin makanan, namanya tenong itu. Nanti buat dibawain ke tempat kita. Anak laki. Ke anak laki. Jadi kita harus bawain duit, dapat lagi tuh. Dapat oleh-oleh. Dapat oleh-oleh, tenong namanya. Nah, kita bagiin tuh di tetangga laki buat ngundang besan nih minggu depan nih ya. Gitu. Oh, gitu. Gitu, Jadi Bang. Makanya panjang sebetulnya. Itu juga saya taunya ya dari pengalaman aja gitu. Si laki bawain duit sama makanan ke rumah perempuan. Iya. Perempuan udah nyiapin tenong. Tenong, tenong dibawa sama orang laki nih ke Iya. rumah. Dibawa. Nah, dipecah dah tuh, dipecah buat ngundang besan. Besan minggu depan. Minggu depan. Heeh. Jadi pertama ngelamar, kedua bawain duit, baru dah tuh acara hari-hari. Acara. Gitu, Hari-hari Bang. di rumah perempuan. Iya. Situ kumpul mulu kita dulu ya, kalau gitu ya. Wah, dulu mah acara kumpul mulu, Bang. Temen seru gitu. Karena apa? Gantian kan, nanti gantian seperti itu setiap Ya. yang ada hajatan. Keutangan ya, keutangan ya. Makanya kalau di kampung dulu mah zamannya kita masih zamannya banyak sawah dulu di Jakarta juga. Ya orang pasti ngumpulin beras itu, Bang. Bawa beras lah istilahnya. Oh dulu mah jadi kayak orang fitrah sekarang, kita beras banyak kalau habis hajatan nih kita aku banyak beras, bukan banyak duit gitu. Orang pada bawain beras ke kita. Beras ya. Nah, kita kalau beras kan kita nggak bisa buat simpen buat. Tapi kan zaman sekarang aja ada prasmanan. Dulu mana ada prasmanan? Ngeteh-tehan doang kan dulu. Iya. Kuenya gue apaan? Kue semprong, kue kipas, Iya. kuping gajah. Tapi banyak kan buah-buahan juga, Bang. Karena dulu zaman dulu mah kecapi aja disiapin, Bang, dulu. Kecapi aja ada dulu mah. Pas kawinan? Iya, pas aja acara hajatan. Ada kucapi? Ada kucapi. Pokoknya namanya pisang pentil-pentil juga emang dulu mah emang ibaratnya boleh siapa nih? Wah, lu bisa gua Kalau sekarang kan orang kutangan pisang ya, gue nyumbang pisang dah. Nah, Dia boleh beli tuh kalau sekarang. Iya. Kalau dulu mah kagak, dia dari kebun. Ngempos iya. Boleh Ngimbu, ngimbu. Ngimbu, boleh ngempos kalau zaman dulu orang bilangnya. Orang ngempos pisang noh, si Anu mau hajatan minggu besok. Bang tuh bang, dia udah bilang tuh, jadi gua aja nih pisang. Terus yang ini, gua lagi musim rambutan di tempat gua nih. Gua rambutan, gitu bang. Jadi kalau ngawinin bagusnya musim buah kali ya. Ya banyak kan gitu, makanya dicari kan, makanya kan dibilang habis lebaran zamannya paceklik tuh. Namanya bulan apit gitu bang, bulan yang diapit maksudnya gitu kan. Orang bilang dulu mah, orang dulu kan ngomongnya sembarangan aja roah, bulan roah gitu. Padahal di Islam kan nggak ada. Bulan, maksudnya nah sebutan itu gitu loh. Ya, karena kita sering pada roahan tuh sebelum puasa. Bulan roah gitu, bulan sebelum puasa. Kan gitu ada bulan. Nah ini kalau setelah lebaran namanya ada bulan apit, bulan kejepit. Maksudnya habis poya-poya nih kita lebaran. Nah itu kan habis-habisan tuh kita. Nah bulan itu apit bulan itu. Paceklik apa? Bulan apit namanya. Jangan ngawinin di situ. Orang pada kagak punya duit kondangan. Habis lebaran kagak punya duit gitu. Makanya waktu pertama-tama denger di kampung mau lebaran, habis lebaran langsung lebaran 2-3 hari orang pada hajatan. Lah itu duitnya buat disimpan berarti kagak buat poya-poya gitu. Ya, istilahnya. Kalau di Betawi kan duit lebaran emang buat bagi-bagiin dah gitu. Ampau, ampau kalau tahu. Ampau. Apa Tapi jadi? Memang berkah bang tuh walaupun kayak gitu berkah dulu mah. Jadi ada bulan apit ya. Habis lebaran orang jarang ngawinin. Jarang. Kagak punya duit. Yang mau ngadain acara kagak punya duit, yang mau kondangan juga kagak punya Nggak ada duit. Makanya ada nanti ada bulan-bulannya tuh. Makanya Tapi mau lebaran haji biasanya orang pada ngawinin ya. Ya ngawinin tuh. Ada bulannya mau puasa tuh biasanya bang. Orang lagi pada ngumpulin duit buat munggahan, dia ngadain kawinan tuh. Itu. Ya Jadi karena emang orang dulu kagak ada bulanannya. Ya nggak ada bulanannya makanya Nggak ada. Disebut cari hari baik bulan baik ya termasuk itu tuh bang. Jadi jangan lu cari bulan hari pas orang-orang. Oh sekarang Susah. kan enggak orang potong tanggal 1 pokoknya aja tanggal 1 aja. Gitu. Mengawinin tanggal tua susah orang Susah kondangannya. gitu kalau sekarang iya. Kalau zaman dulu pas mau lebaran Ya, padahal mah nggak begitu kan istilahnya. Orang mah Rezeki ada mah aja ada kan aja. Iya gitu. Cuman karena udah tradisi kan banyak dulu kayak itu kan sempet dihilangin pelan-pelan bang di kita juga kalau yang kayak berbau-bau yang kurang baik dah. Kayak di pangkeng harus disediain satu pangkeng tuh khusus ada kue di pangkeng. Jaga. Ada tuh bang, kalau zaman sekarang masih ada itu dia siapa yang jadi tukang pangkeng nih gitu. Pangkeng itu kamar bang. Oh itu yang kalau nggak salah nenek-nenek yang Nah ngeluarin nenek-nenek makanan. Oh, yang ngeluarin makanan atur makanan itu disediain juga khusus satu nampan itu buat para leluhur katanya gitu bang. Itu nggak boleh apa-apa itu kue gitu. Iya. Datang aja cucunya, ya comot aja cucunya. Iya. Termasuk saya pernah kayak gitu. Ini kue apa nih? Kue pangkeng jangan itu gitu. Ah makan aja. Kayak gitu bang. Jadi emang zaman-zaman dulu tuh udah hilang semuanya, makin hilang. Ya sekarang orang udah pakai catering. Ya iya. Siapa yang mau nungguin catering? Tapi catering juga sekarang ada istilahnya lagi. Lu bagian ngeliatin ya gitu. Bagian ngeliatin maksudnya. Ngeliatin Ada. makanan kosong baru diisi. Satu. Kedua ngeliatin orang yang suka bawa-bawa bang. Kan tahu sendiri orang. Apa aja di Emang kita enak negor kagak enak juga. Bagian ngeliatin bang nggak ditegur. Ah, diliatin Bukan bagian negor, bukan bagian ngeliatin lu ya. Ya kagak tahu malu aja tuh. Kok si A kemarin nih gini gini gini. Ya gitu ya. Kalau istilahnya dia nanti dia ngadu tuh ke yang punya hajatan. Tapi enak banget emang dulu kondangan buat selampe ya. Nah, Kayak itu. dibungkusin gitu. Kayaknya bang walaupun selampe itu boleh dari mana tapi sumbrah bang enak aja. Udah pada hancur tuh bang kue juga udah semprong. Udah pada nempel. Iya kue semprong juga Kita udah pada. mah anak begitu emak kita pulang begitu Ya, kita tungguin itu emang. Ada lagi tuh kalau pulang haji bang dulu ada jamu tuh buatan siapa itu ya jamu dulu itu bang. Jamu ya. Heeh, jamu yang ada kacangnya bang. Siapa dulu yang bikin jamu? Iya itu ya. Jamu ya. Jamu itu tapi enak pahit tapi enak bang itu. Itu nggak diseduh kan? Kagak, langsung dimakan aja itu. Nah, ini orang Pondok Pinang ada yang tahu nggak itu siapa itu? Ya biarin kita kasih tahu di sini dah. Kali nanti ada yang komen nih di sini nih, tahu apa tuh jamu apa tuh waktu pengajian setiap hari Selasa. Setiap hari Selasa ada jamu itu tuh, Bang. Siapa dulu yang bikin? Kayaknya orang-orang budikan tuh, Bang. Kalau dipanggil orang budik dulu kan. Kalau kita orang milir kan ada istilah mudikin, ada yang blor bilangnya, ada yang Bang, ngomong-ngomong somai udah habis. Kopi juga udah tinggal ngabisin. Rokok juga tinggal Rokok ini- sebatang punya orang lagi itu mah, Bang. Enggak, ini saya semua Romdani aja tinggal ini, saya ke rumah Romdani ngundang. Oh ya udah. Tinggal sebatang ini. Jadi Ya. ya Saya ngundang ya buat si Toha besok tuh ya. Iya. Jadi siapa sih, Bang, tadi nama nama itunya lagi? Nama calonnya si Toha tuh? Tadi Abang nyebut siapa ya? Iya. Jumi apa? Iya, Jumi. Ya si Jumi itu, Bang, tadi. Mudah-mudahan menjadi sakinah mawadah warahmah ya, Bang, ya. Amin. Iya. Saya datang ya. Insya Allah, Bang. Ya kagak manggil apa-apa sih, kagak nanggap apa-apa. Ya, Cuman yang penting kita pada kumpul aja. Biasanya begitu, Bang. Kalau kita ini yang penting pada datang gitu kan. Pada kumpul. Pada kumpul.